Jisa, Puno suyu tuqinxa utjaspawa 150.000 usuta jaqinaka. Ukhamaxa sapa patakatxa 13 jaqinakawa kunaymanata usutapxi sapxiwa. Ukhamatsa kunaymanatwa jupanakaxa yatiñanakapampi muspayapxistu. Aka textonaka braille satati. Ajá. Ajá. Ahora, yaqha computadora liyt'araksnaw. Yaqharakiw ukax. Ah, ya, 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 ya. No, computadora. Mä lector de pantalla sataw. 50 jilata kullakanakawa nayratxa jani kuns uñjapkiti. Ukatwa mayniri jilata Wilfredo Chino, jupasti yanapt'askarakitaynawa CONADES tuqita, jupasti janiwa nayratxa uñjkiti. Jichhasti mayniri jilata Pablo Condori, jupasti yuriwipaxa Quilca Punco San Antonio Putina tuqitarakiwa, jupasti janirakiwa uñjkarakiti. Ukatxa ullart'añxa yatirakiwa ampar luk'ana qutañanakampi. Jichhasti uñt'apxañäni mayniri kullaka Vilma Condori, jupasti jutarakitaynawa Santiago ayllu Juli tuqita, ukhamarakiwa jupasti nayratxa janiwa uñjkiti, yatiqañapampisti nayraqataruwa sartarakitayna jach'a Universidad Nacional del Altiplano tuqina, ukhamarusti jupaxa sarakïnwa nayasti mayurunxa yatichiriñma muntxa sasina. Kamsisa, focalización de, focalización de hogares, SISFOR, y que Ukhamawa wali muspkaña yatiñanakapampixa lup'iyapxistuwa jiwasa uñnaqkiri jaqinakaru. Jichhatxa apsunitäxarakiwa sistema braille, ukasti ampar luk'ana qutañanakampiwa suma ullart'apxarakini, kawkhimas kamachinakax utjki jupanakataki sasina. Jilata Nemio Mamani jupasti ch'amancharakitaynawa ukhamata yanapt'añataki. Kamachinakaxa kunaymanaw utjaski, ukanakaxa yatitäpana, ukhamata khaya such'u, qilu, juykhu jilat kullakanakaxa yatipxañanakapataki, ukhamata akiri instituciones públicas jupanakaru suma ist'apxañanakapataki, kikpa kamachinakarjama sasina jupanakasti yatiyasinipxarakina.